ilo būruō. Im jabdewōt raan men in aikuj ak men in eṃṃan eṃṃan kōjro ilo jotaan in bōk jouj im bōk aṃ peran. Anij eṃṃan. Ṃokta jān aō kwaḷọk men eo eṃṃan, ikōṇaan kwaḷọk wōt eṃṃan in an Anij. Elukkuun lōñ im lōñ. Anij in ear elukkuun eṃṃan. Jeban bwini. Iaajebwebwe ña iban bwini. Elukkuun eṃṃan. Ak ikōṇaan kwaḷọk an Anij eṃṃan raan maroñ kōjparok tok iuṃwin juon iiō eo ekar kōjerbale eok, ketetal ippān. Elōñ men ko reppen rekar waḷọk ñan mour eo. Iar wanlōñ itōl ko, wōtlọk ilo koṃṃool ko. Elōñ wāween ko rekar waḷọk ñan mour eo. Ij kaṃṃoolol Anij, eñin eṃṃan an Anij. Maroñ in dāpij wōt eō im kōṃṃan bwe in maroñ in bar pojak in wawa ioon juon iiō kein. Im ikōṇaan kwaḷọk ṃool in ñan kōj ke Anij kein elukkuun eṃṃan. Ejjeḷọk iien eṇ Anij ej nana ñan mour ko. Im kōj elukkuun mour ñan Anij. Elōñ ṃail ko iar luuji. Ak ña ij kaṃṃoolol Anij bwe ikōṇaan kwaḷọk wōt jidik bwebwenato in mour eo. Kwōjeḷā ikar itok ñan āne in. Ejjeḷọk aō kōtmāne ke in kar maroñ in bōk kuṇaō ilo ijekein ṃaan eo. Kōnke iar mijak. Iar jab jeḷā jabdewōt wāween ak jeḷā ke kōn plan eo an, jeḷā Baibōḷ ej ba elōñ pepe im ḷōmṇak an armej. Meñe ear ta pepe eo an Jeova eban oktak. Im ijeḷā ke Anij ear pepe eō bwe in itok jān tōḷap ilo Mājro im pād ioon Maui im kōjerbale. Ear ba ṃōṇōṇō bwe ij juon iar jerbal. Im kajjitōk aō in bōk keememej eō. Juon in iiō ej pojak bwe jen jerbal ṇe. Kōṇaan bwe koṃwin keememej ña āinwōt juon eo ej jerbal ñan Irooj ilo raan kein. Kajjitōk in naan kein rej, Anij en kōjeraaṃṃan kōj. Men in aikuj in an brother Louis kōn mour in an ilo an ej wōnṃaanḷọk wōt im jerbal ñan Irooj ilo iiō in ekāāl. Im ñe ebar bar juon, jouj im bōk aṃ peran. Iọkwe in jota ñan aolep. Iọkwe. Ej bōlen men in likjab eo, ej bōlen jab tok. Juon an Anij aiboojoj ñan mour eo aō. Āinwōt ilo raan ko rej rōḷọk ikar jijet juon kọọl jān Ṃajeḷ, aelōñ ko ad, aelōñ in Ebeye. Kōn ḷọk eo Jisōs ej jab maroñ in kōṃṃakūt raelep in bwilli. Kaṃṃoolol Irooj kōn ke eñe ikar receive call in im ear lukkuun, būruō ear lukkuun inepata. Eddo kake āinwōt juon jinō eo ej bōro ippa ilo aō pād ilo ijekein rūttoḷọk jāne. Ejjeḷọk men in imaroñ kōṃṃane ñan e. Āinwōt ad jeḷā ke ipād ioon Maui, epād ilo Ṃajeḷ. Kaṃṃoolol Irooj kōnke ejjeḷọk men in iar kōṃṃane. Āinwōt ilo kajjojo jibboñ otemjeḷọk, ilo kajjojo iien otemjej aō jillọk im reiḷọk ñan Anij. Eñin men eo iar jar kake kōj ḷọk eo jinō. Ejjeḷọk aō kajoor, ejjeḷọk aō maroñ. Iar kajjitōk bwe ejjeḷọk ḷap in jinō. Raan eo jota iar receive juon call. Iien otemjej kōn ko jinō eo ej call tok im kwaḷọk tok ennaan ñan eō. Ak raan eo jota iar surprise ke ḷap eo jinō ej call eō. Ej kwaḷọk ñan eō ke emaroñ kōṃṃakūt ānbwinnin im emaroñ jutak ṃakūtkūt. Ijeḷā ke ejjab ñan men otemjej. Ak ijeḷā ke jen jar wōt innām emaroñ āinwōt ḷap in jinō. Amen. Kaṃṃoolol Anij kōn eṃṃan in an Irooj. Elōñ iien ij lo an Anij aiboojoj ñan eō im baaṃle in aō. Ak Anij emaroñ bar kwaḷọk ñan eō ke ej eọroñ aō kūr kajjojo iien otemjej im ebar likūt eō im make eō. Meñe ij toḷọk jān baaṃle eo aō, ak Anij ej pād wōt im roñjake jar ko aō. Eñin jar eo aō iien otemjej kōn er āinwōt jet ro me rej kappok wōt uwaak ilo mour ko aer. Jouj im kotak er ilo jar. Bwe Anij in kwaḷọk iaḷ in eṃool, iaḷ in ejiṃwe ñan eok.